pakhatnak khi cu Baibal ca van rel ta awk ṭha lai ti ka zumh i Matthai dal retnak caang 12nak ka si. Zeiruangah dah mei Baibal cacang hi an hal lengmang tiah cun a cung tang an zoh lo ca kan si. Rangfahnak tein cawnpiaknak tabaw si caah hmailei zong i Baibal carel na thiam khawh nakhnga ding ca khan na Baibal kha Baibal ai kenmi kan um siah cun van rel ta, van zoh ta ve hmanh lawng na mit khan Matthai dal riat caang 12nak kha zaangfahnak te na rel fawi te caah van ka zul ta hmanh law sihmanhsehlaw pennak fapa le hna kha cu lengmuinak ah khan va hlonh a hlonh an si lai. Cu hmun ah cun an ṭap lai i an hacang an riat lai. Sihmanhsehlaw pennak fale hna cu lengmui lakah khan hlonh an si lai. Makhate kha bia an halmi cu si. I mah Matthai dal rian caang 12nak te khan van rel i ho fale ti tiah cun Pathian pennak fapa le hna cu ti. Hi ka caah cun Sons of the Kingdom of God a ti. Pennak fapa le hna kha khuamui lakah hlonh an si lai i cu khuamui lakah cun hacang an lian lai i an ṭap lai i an hacang an ril lai tiah ti. Minung tampi nan lakmi cu siah cun pennak fale hna cu piangthar hi kan va si va si kaw pennak fale hna piangthar kan si hnu i lengmui lak in hlonh kan si i kan ṭah i hacang kan rial ahcun khamhnak a tlau lo ti hi zeitindah na ti khawh ti lengmang ka si. Cucaah cun nizan timi kan hnulei zarh i cacawn ni khat ni le ni hnih ni kan zohmi kha rightly dividing the truth of God's word Pathian bia hi hmaan tein a cheu hman thiammi si biapi tiah kan timi ka si. Atu na relmi khoika dah um tiah cun Matthai chung bia a si. Matthai chungah cun tawh pali kan rak pek hna kha. Matthai, Mark, Luke, John a sullam na leh khawh nakhnga ding caah tawh pali um i van hna salo. Van hrawng ve colh lai. Matthai, Mark, Luke, John a sullam na hngalh khawh nakhnga ding caah tawhfung pali um i pakhatnak cu Matthai, Mark, Luke, John i speaker hi amah Jesuh si ti kha nan philh lai lo. A pahnihnak ah a cawnpiakmi hna hi Jew an si, Jew lawnglawng. A sermon hi pennak thawngṭha lawnglawng. Cun a cawnpiak hna tikah hin tahchunhnak a hman i cu tahchunhnak a hmannak a ruang cu a cawnpiakmi hna hi fiang hna seh tinak ca si loin fiang hna hlah seh tiah a cawnpiakmi hna si timi thil pali hi na cinken a si siah cun Matthai, Mark, Luke, John nih a harmi Baibal cacang hi fawi tein na phoih khawh ko lai ti hi vun chim ka duh i atu i pennak fale hna tiah timi hna hi pakhatnak ah atu i ka vun chim ning cu mi zeidah an si tiah cun Jew pawl kha pennak fapale tiah timi hna Jew pawl kha an si. Cu Jew pawl cu pennak rak kamhmi an rak si caah Baibal ca nih cu Jew pawl vialte kha zumtu he zumlotu vialte an miphun ning khan pennak fapale tiah kawh an si. Sihmanhsehlaw cu pennak fapale nih cun pennak chung i siangpahrang a ṭuan dingmi Jesuh kha an lak i rung ṭum tikah an zum lo, an zumh lo caah pennak rak kamhmi Jew pawl pennak fapale hna tu hi nan zumh lo caah pennak lengah mui lakah hloih nan si lai i hacang nan rial lai tiah a tinak hna si ti kha fiang tein na vun philh lo dingah ka duhmi si. Cun a cung kha canganak na rel si ahcun Jesuh cu Kapernaum ah a lut i ralbawipa he ralbawipa nih a rak nawl e ti. Ralbawipa nih a thawhmi cu Bawipa, ka sinumpa hi a zeng i a thi dengmang tiah a ti. Jesuh nih Jesuh nih cun anih cu a thawh i ka ra lai i amah cu ka damter ko lai, na sinumpa cu ka damter ko lai tiah a ti. Rom ralbawipa nih a thawhmi cu Bawipa, ka sin rat ding hi kai tlak lo, cucaah bia pakhat thlah law na bia in ka sinumpa dam ko lai tiah a ti. Rom ralbawipa hi pennak fale si lo, Pennak fale chung ummi si lo i Rom ralbawipa cu Gentile a si. Pennak kamh lomi Gentile mipa tu nih khan pennak kamhmi Jew mi hna nakin a zumh tikah a sinumpa nih damnak a hmu i cu zumhnak in Jesuh a panh i ka sinumpa ka damter piak law nangmah rak hau lo na bia thlah law ka sinumpa dam ko lai tiah a ti lio caan bak ah sinumpa kha dam i cu chawng te cun Jesuh nih a lehmi hna cu pennak rak kamhmi hna pennak fale Jew pawl tu hi an ka zumh lo caah anmah tu hi leng ah hlonh an si lai i hacang an rian lai. Pennak kamh lomi hna Gentile pawl a ka zummi tu hi pennak chungah an lut lai tiah a tinak cazam a si. Cu i vun leh kan duhmi hna le bawmh kan duhmi hna cu cu a sullam ka chim khawh nakhnga ding caah thil pahnih ka hman i Matthai, Mark, Luke, John hi ho kong hote cawnpiaknak na si ti kha ka philh lo caah cu a sullam ka hngalh khawhnak si. A pahnihnak ah caang 12nak kha kan piahtana si caah caang nganak khan ka hung kir i ka vun rel tikah a phi ka chuah khawhnak a ruang a si. Commentary rel hau lo, cun Greek le Hebrew zong rel a hau lo, thiam zong hau lo tin Bible tampi theih khawh a sinak cu kha bantuk tawhfung tete hi rin philh tawn hlah law nanmah lawng nan um tikah Bible har he nan i ton tikah tampi a sullam nan run kheu khawh tawn lai ti hi tawi tein vun chim ka duhmi si.